ai isan pise khara smiling ai gi saji smiling thagat chari achum channel asibu yengbiba khwai punam ki matakta isona inthaba bibi bo isinu isinarong sing ngasidi ekhoi isor bu thagat ba isai taminasi ai na thaja na ningbading ate kari da sunatezi sugi asumbaduga ibungogi idutani lengrabanung jau kristani atay pumnamak laingoy nikin thabayaba laingoy ni mambana koy silabasu ay ibungo na ngalhalinong nungsit kan na silasu ay ibungo da thupsari lengrabanung jau kristani atay pumnamak laingoy nikin thabayaba laingoy ni papki ipakalupada kanbi ibungo na ibuma giwasag mahaki ay giningpam hingnapamni lengrabanung jau kristani atay pumnamak laingoy nikin thabayaba laingoy ni matiksaw na halakpada pareda inay haigadra yol arana laytana izet layten mapangdaga lengrabanung jau kristani atay pumnamak laingoy nikin thabayaba laingoy ni sinenawsing Jesu Krista thajabasi asagi matik ekogi thamoida nungai ba harauba matam chuppada ingthaba punchi ma ingthaba thamoi ama isona ekoida pibi asigumna ekoi loksin jadriba thajadriba kangjadriba sinenawsing Jesu Krista bu kangjaba loksin jabasi yam tangai phade nahangna Jesu Krista bu loksin jaraba matung thajaraba matungda nahakki thamoida mapal naidaba ingthaba isona pibi gani jaganna piba ngamdaba ingthaba atei ming amatana piba ngamdaba ingthaba do nahakki thamoida isona pibi gani matam aduda nahakki punsi asugi matik nungaiba haraubana thanba punsi ma oiba phangani aduna aigi punsida sumaina nungaiba punsi ma ingthaba punsi ma akoibu isona yokpi duna thambi basi isor gi borni thagatchai tajakraba isona hena loina mi bachingbi bawasino mathang asisu ekoi isai ama muktamina se isinanoksing kai dau ngai lakani prabhu jisu ngai jari khaurangna thajabasingna kai dau ngai lakani hairamba khuding thoklare hojik oirare napa khuding da yairare hairamba khuding thoklare hojik oirare napa khuding da yairare thajaba aikoina ngaijari nang taru laglo haina
प्रभु जी कईदौंगै लाकनी प्रभु जीसु नायजरी खौरांना थाजबसिंना कईदौंगै लाकनी शांति फंगदरे ताइबंग पांसीदी इंगदरे सेंबीबा मापुबु खंगदरे शांति फंगदरे ताइबंग पांसीदी इंगदरे सेंबीबा मापुबु खंगदरे इंद्रा बताई बंगपान लोइसिन बिरारो आनो बसंसार पीबीरो कईदौंगै लाकनी प्रभु जीसु नायजरी खौरांना थाजबसिंना कईदौंगै लाकनी Praise the Lord. Ajakarpa khudingi matakta Ishwarna mapan naidaba ingtaba pibibo isinu. Amen. Amen. Masi aigi ichanupi amakata pokpi ichanupi topok sanani mahak singasidi Ishwar thagatpa isai sakpa phamjabasi Ishwargi bornim aina sumai haibse maji chaurira haraurira ikairiramdi taw adugo mayana full support tabiduna agi family asina Ishwarbo henena grace henena wonderful loina Ishwarbo thagat jabangamba family amam henen oijabangam na mayamna su prayer da yogiu adugo mayam su henena Ishwar da thajaba cheta na ina matam su pura nomit khoding Ishwari mapamda ina nijari adom gi imung manungda adom gi punchi thaba nungai ba punchi mamam Ishwar ko hinbiba oisino iram da Manipur inthaba Manipur Shanti Manipur Ishwar no hinbiba oisino. Amen.